Aphrangsi, ja pini reporter atum welcome lo. Pini nelitum ladak mei chetonglo, nelitum a district by district pen nelitum a first introduction neli pi. Nelitum a secretary akenghai Jameson Ronghang. Lapen nelitum along do Mondol a president Daniel Teron. Lapen nelitum a klemrap-et la secretary lo, Mondol Terang. Lapen pu abangke Dhansiri Mondol a president lo, Bey Sangho. Lapen dak Mohila secretary atum. Lasi iphansi nelitum pini dak meeting kepama pu alamthe abangke nelitum hadon, nelitum secretary nangthan-ikpo. Lasi present nelitum along Congress, mane nelitum a prakton, nelitum a outgoing a president Rahul Gandhi alangli aphan non India along alang hibom MP pen alangliphan photo pemen men ba la pasuntuk lahai aphuthak alam pen kechenglo. Pini dak kesung keboi, India adet along kesung keboi alam alangli pensi lamthe nangdun khali. Thank you. Nangtum press media atum aphan dak nelitum athengno vang apot chorolo. Lasi pini ahok pen nelitum dak press meet kepadun nangkok atum abang lahelo. Non malom All India la ruling party lapen ke opposition party atum laso lam thama mate labangso kachebokta jo lahai alam aphuthak All India masi dik dak sailo. Lasi non la kedamtang Rahul Gandhi nelitum aneta lo, nelitum asongja lo, alangliphan desh ahutur koisi alangliphan MP pen sitame padamjuilo, lapen anparta ningkan hini jail dun nangji pusitame dak Bharat Sorkar atum abang pangdaklo. Seta labangso kopi apot ma pu athepi abang rat atum abang chini nang. Lasi ahokpet abangke Rahul Gandhi ke non la kedamtang a government atum kechokche lapen kepachobei lahai alamthe aphuthak penang dolo. BJP government vangdetlo pulote sabka saath, sabka vikas. Thilonglok pen sorkar nangcharilo Congress atum. Haladak Jawaharlal Nehru pen nangchenglok, Lal Bahadur Shastri punon, ba Indira Gandhi punon, Rajiv Gandhi punon, non aphi vangbom vangbom angbong pen Morcha sorkar ta dolang, Monari Desai atum. Lahai kadokave seta lapen ke non Manmohan Singh labangso a-period ahut sitame lahai komaini MP aphan kene arpu pen pavedet, ba komaini MP aphansi poi chopanglimlipin pen, desh ahutur kalipin pen nangning kan hini jail do nangji pu abangke theklongle. Seta non la BJP a-government mate Narendra Modi abangke alangli abangke klemdetlo. Lasi nelitum Congress a-leader atum non ladak Assam Pradesh Congress Committee labangso atoi dak Karbi Anglong district along press meet dun nangji, lapen ke a-block tin along, lapen ke a-mondol tin along sitame press meet dun nangji. Lasi la rat aphan pachinidak nangji. Lasi la Rahul Gandhi aphan la-an sodak pen latum la-an action ke-en abangke non kevangji la 2024 aningkan ke Lok Sabha election pu. Halaso election ahut abangke la BJP pen angtan a-political party atum ke chelangpetpo, lasi halalo pulo tangte mo ke BJP a-government abangke kreptan na pu labangso kachiphere si Rahul Gandhi aphan abangke sodak pen action lapu abangke endetlo. Lasi laso abangke dangerous. Lasi hala Delhi along a-Chief Minister Arvind Kejriwal ta pulo, non akachesong abangke lake ha Kanyakumari pen Jammu Kashmir an hajar hajar kilometer akeng pen vangsi rat atum aphan chingki chethanlo, Pen labangso ating pen vangbom ahut keduk kesung arat atum do-an sitame, ladak adhorom tin sitame, aparty tin sitame, alangli keklem kedam mesenlo pusi lakh lakh amonit ladak chiyengdunlo lapen chekroidunlo. Lasi la-anchot ta kalilang, dak parliamentary along kechok komatne, kechokche komatne pu kelang charidunji opposition aneta lo, aleader lo. Lasi alangli ke thek, amek thekdun longlor pen ke theklong pusi alangli ningjepo, ba lake chokche pusi, chokche pusi alangli ningjepo. Ba ajoinesi hala Adani atum ladak 20,000 a-crore atangka konat pensi Adani along kevang ma, lapen kopisi la invest kepa-use long ma, lapen la-an ajakong kepi komatlo, nang Pradhan Mantri jongsi, nang Narendra Modi jongsi chinine pulote komatlo kachinipo. Lasi labangso alam nangthantha. Labangso kechopanglim ahok ma, ma kosonlo pu nangthandak tha pu parliamentary along sitame alangli keningjeji pulo. Seta la speaker sir abang alangliphan kroiphedetlo. Seta alangli ketok pen sitame alangli pachinilo. Lasi lahai kadokave laso arat atum abangke non kedobom asorkar aphan ke chokchelo. Athema halabangso hormu hortar ador kepaso aphrang Congress a-government ahut Manmohan Singh Prime Minister keklembom ahut ke jangthu ador ta halaso ahut ke 52 rupees only. Mane 52 vet. Ta 52 pen ke non abangke 190 tanglo. Lapen ke gas cylinder halabangso ahut 400 vet. Seta non abangke 1000 ta ilitum par tanglo. Lasi lahailo pulote rat sungtungji, rat boidena pusi kachedanpi, kachesongpi. Lasi lahai abangke non la Bharat Sorkar kecharibom atum, Narendra Modi asorkar sitame Rahul Gandhi aphan ke lake deshdrohi mate desh ahotur pu alanglitum kebok bor-i abangke lake chokche pusi nelitum pen abang jongdamji. Lapen ke lason theklongle pinlang non la parliamentary along. Haladak aphrang dak British andolon, Congress atum dak naha British andolon 19 Congress akachesong chot kali lake. Lake India kangpi akachesong pinak. India kangpi along do-an a-political party atum ta alangtum aphanta mo lason vi pulote chokche pen anparta asong tin a-MP atum aphanta mo kevangji arni ahut abangke a-dangerous do. Lasi lason abangke Congress ahin pen abangke chedondunde pusi non la pini abangke dak nelitum Lumbajong block chot kali, Karbi Anglong angkang sitame, a-block tin, amondol tin along sitame, labangso press meet kepadodo, rat aphan kepachethakji. Labangso alamsi nelitum ahokpet abangke pini press meet alamthe abangke kepha nangkok alamthe ke lahelo.